pomwe tili munyengo ya seize the fire. Maiko amene amathebulana muditsankhawo pakati pa ayimikira kaye kuminyana zida ayikapaphewa kuyang'anira kaye kuti kodi zinthu zake ziyende motani. So pamene tikuyang'anira ndithu 2 weeks per day tate ndithu tikhale ndithu tikuunguzanso zinthu ziwiri zitatu makamaka zomwe zachitika zodabwitsa zimene zachitika mkatikati mwa nkhondo imeneyi. Chodabwitsa choyamba ndichonera kuti mtsogoleri wa dziko la Iran supreme leader Ayatollah anaphedwa tsiku loyamba lenileni. Zinthu zimenezi zinadabwitsa gulu kuti kodi plan imeneyi adayipanga motani, kodi alipo amene adapereka intel information ku dziko la America ndi Israeli kuti kodi Khamenei akhala akuyenda motani. Pamamveka mphekesera zoti pali ndithu anthu awiri ena amene anali mboma la Iran amene ndithu adagulitsa information ku dziko la Israeli komanso America za mmene Ayatollah supreme leader atayendere tsiku limenelo. Ndi chifukwa chake bomba loyambirira lenileni ndi limene ndithu lidapha mtsogoleri ameneyo Khamenei, Ayatollah supreme leader, ndipo zimenezi zidazezimutsa gulu. Anthu ambiri amanena kuti nkuthekanso kuti gulu lija la ukazitape lotchedwa kuti Mossad la mdziko la Israeli ndipenenso lidagulitsa information. Gulu limeneli ndi gulu lodabwitsa, ndi gulu loopsa kwambiri limene ndithu limakhala ndi information yachisinsi yosadziwika. Anthu amene ndithu amakhala maiko osiyanasiyana ndipo amakula nafe limodzi. Kubadwa nkumakula nafe limodzi koma ndithu ali akazitape. Mwina nkutheka kuti Khamenei anaphedwa chifukwa Mossad, gulu loyipa kwambiri, gulu loti well trained group from Israel lidapereka information ku dziko la Israel komanso America za mmene makamaka mtsogoleri ameneyu supreme leader atayendere pa tsiku limenelo. Chinthu china chodabwitsa chimene chachitika mkatikati mwa nkhondo imeneyi chonena kuti America ngati dziko la mphamvu kwambiri pa dziko lapansi lidaombetsa nkhwangwa pamwala kunena kuti liwononge dziko la Iran kwa maola 48. Ndipo nkhondo itayambika tidaona ndithu zipolopolo, ndege, chani zambirimbiri zikuluka mdziko la Iran kufuna kuonongeratu dziko limeneli, koma ndithu mpaka na masiku okwana 30 chakuti anakwana nkhondo imeneyi ikuchitika. Zimenezinso ndizodabwitsa ndithu chifukwa pozindikira kuti dziko limeneli ndi dziko la mphamvu kwambiri, komanso adalonjeza kuti maola asanathe 48 akhala kuti asalaziratu dziko limeneli. Ndipo tidaona ndithu kuti mabezi a dziko limeneli la Iran, mabarracks, malo osungira zida adaphutitsidwa masiku oyambirira, koma tidaona kuti dziko limeneli lidayima ndithu njii kumenyabe nkhondo mpaka na kufikira pakadali pano pamene ndithu pali kupumulira kwa masiku kwana 14 amene akupanga 2 weeks. Chimenechi ndi chinthu chinanso chodabwitsa. Chinthu china chodabwitsa chimene chagwedeza gulu chonena kuti mtsogoleri wa mpingo wa chikatolika Papa Leo amene ndithu amapezeka komwe ku Vatican mu dziko la Italy mzinda wa Rome adadzudzulapo za nkhondo imeneyi. Particularly iyeyo adadzudzula dziko la America ndi Donald Trump kuti sakuchita bwino chifukwa akuyika miyoyo ya anthu aku Iran pa chiopsezo. Mulungu sakondera ndi anthu amene akusokoneza mtendere wa anthu ena, makamaka pamene adalemba post yake pa social media kunena kuti akufuna apange revolve, kukhala revolution mu dziko la Iran, kutanthauza kuti afuna achose chilichonse cha moyo mdziko limeneli. Mtsogoleriyu adayankhulapo kunena kuti tilimbikitse mtendere bata chifukwa zimenezo ndi zimene ndithu zimamanga dziko. Chinthu china chachilendo chimene chachitika mkatikati mwa nkhondo imeneyi chonena kuti ndikale lomwe dziko la Britain lakhala likugwira ntchito ndi dziko la America. Sanatayanepo ubale wawo ndithu ndi wathanzi mwina kufikira pano pamene ndithu pachitika zachilendo, pamene taona ndithu dziko la Britain litamenyesa nkhwangwa pamwala kunena kuti ife sitikulowera nawo nkhondo imeneyi, ife tikufuna ndithu tichite zofuna za nzika za dziko la Britain.
kunena kuti tisalowerere nawo nkhondo imene mwayamba tayimalizeni, pezani njira yonera kuti muone kuti muthana nazo bwanji. Zimenezi zinachitika makamaka potsatira kukaniza mabezi amene makamaka mabezi awo a UK ndi maiko ena ku Europe kuti Americans agwiritse ntchito mabezi amenewa popolisa dziko la Iran. Chinthu chinanso chachilendo chimene tachiona mkatikati mwa ndime imene nchonera kuti dziko la France nalonso lidasamba m'manja kumuuza Donald Trump kuti ayi ndithu zimene kupangazi ife zisatikhudze, nkhondo imene ndi yako ndipo uona kuti uchite motani. So zambiri zachitika mkatikati mwa nkhondo imeneyi, pamene ndithu taonanso kuti kodi mamuna mzako mpachulu, kodi Iran ndithu ikhonza ndithu kuyima duzi ndi dziko la America ndithu nkumatha masiku koma Iran kupezeka kuti njanjabe. Kodi ndekuti dziko la mphamvu kwambiri lija sikuti limachita kukopheratu ndoti utati ulimba mtima ukhonzanso ndithu kulithebula pa khosi nalo nkumaona kuti ayi apatathebulidwa za serious. Zimene ndithu taziona mkatikati mwa nkhondo imeneyi. Mkatikati mwa nkhondo imeneyi taonanso kuti pali ndithu kukanganirana kuwina. Iran kuti ayi nkhondo imeneyi tawina ndife, nayenso America kuti ayi nkhondo imeneyi tawina ndife. Tikhale ndithu ndi mapulogalamu ena padera pamene tikhale tikuizukuta nkhondo imeneyi bwinobwino, kulowa mkati bwinobwino, kubweretsa ma details onse bwinobwino kuti nonse amene matisatira pano pa Nyasaland TV mudziwe choona chenicheni, muyione nkhondo imeneyi ndithu malo enieni ofunika kuyang'ana, osangoyionera pakakona. Muyiona motsepula, muyiona monyempha, simuyiona bwinobwino nkhondo imeneyi. So tikhale ndithu tikuzukuta pano pa Nyasaland TV. By the way, makhala ndine mutswani mauja wa Bizo in the building, nyamata amene ndithu amabwera ndi kuthamanga pamudzi pano kukupatsirani chilichonse chimene ndithu chikuchitika pa dziko lapansi. Tisalatseke tikukudziwitsaninso kuti gulu la anthu limene ndithu linapita ku mwezi limene majambula ndithu mwezi uja uli pafupi likhala likutulukira pa dziko lapansi mtsiku la lero, ndipo likhale likufika mu nyanja yayikulu ya Pacific Ocean. Musayiwale kuti chombo chimene ichi chimafikira pa mtunda chimafikira ndithu madzi. Tikhale tikupazisana tsatanetsatane wa zonse zimene zachitika kumeneko, komanso zina ndi zina zachilendo zimene aona kumwezi. Kwaonedwa zinthu zachilendo zimene mwina sitimadziwa. So tikhale ndithu tikupazisana zimenezi. Don't forget to subscribe, like, comment, komanso kupanga share kuti anthu amene ndithu sadakwanitse kuonera program imeneyi pompano pa Nyasaland TV athe ndithu kuionera nthawi yabwino kuti inu ndife pano tonse tiziyendera limodzi. Until that next time, ndingoti mwakuma nonse zikomo.